Samuel themgao le Kish chapa Saul chun Ramah khopam ahin phah lhon chun Samuel in hai khat a olive thaotwi chu aladoh in Saul lujang a asungin abeng chom in ajah a asei tai. Hello, nabonchauvin Malam Hinkho channel a kahin lem kit uve. Phat masa chun Israel te leng masapen dia Saul thao kinu dan thusim part khatna chu ina sei tauvin. Tuni a hi part anina ihin sei diu hin, achaina chan thanom tah a ngai din kahin tem uve. Samuel themgao le Kish chapa Saul chun Ramah khopam ahin phah lhon chun Samuel in hai khat a olive thaotwi chu aladoh in Saul lujang a asungin abeng chom in ajah a, amite Israel chunga vaipo dia Pakaiyin thao nanu ahitai. Amite navaipoh a, amelmateuva kona nahonbit ding ahi. Pakaiyin amite vaipo dia nalhen melchihna chu ahile, tuni a neidalhah lhah le Benjamin gamsung Zelzah kho Rachel lhan koma pasal ni nato ding. Amanin, napa sangante lunggimpi talouvin, kachapa hoilam kahol ding hitam tia, nang joh nalunggimpi thu seipeh lhon inte. Chule chekit le chun Tabor muna thingtheng phunga chun Bethel a Pathen henga kilhai dia che pasal thum toh kit in natin, pasal khat in kelngoi thum kaijin tin, khat pan changlhah lhon thum pon tin, chule khat chun lengpi twi dimset savun peng khat ponte. Amaho hin salam nahin bol uvin tin, changlhah lhon ni napeh diu nakilah ding ahi. Chuteng Philistine te ngahmun umna Pathen lhangsang Gibeah geiya nache ding. Chuteng le lhangvum maicham phunga kona hung kijot suh themgao, semjang sai, khutbeng, theile mu chule seilangdah saiya amaho chu nato ding ahi. Amaho chu auvin tin lam diu. Chutah le Pathen lhagao in photlot louvin tomin natin, houthu a a-auva alam u chu najom ding, michom hel naso ding ahi. Hitia thil aso teng Pathen in napuina lamlam chu bol jengin, kei sangin Gilgal a ana masan natin, chukoma ikimu a, pumgo thilto le kiloikhom thilto kilhaina gan itha ding ahi. Chule hikoma chun ni sagi neina ngah inlang, bol dia kaseipeh ding kat jing jengin tin Samuel in Saul koma chun aseije. Saul le asohpa Gibeah a alhun lhon le Samuel in asei jouse bang bangin thil jouse ahung lhung soh keijin ahi. Chuin Saul themgao ho toh akito phatnin Saul in themgao ho lam le a-au u chu ajom tan ahile, masanga Saul ana hekhasa ho chu alungdong lheh jengun, Saul chu themgao soh ngap hitam akiti uve. Saul in a-au le lam achai soh phatnin lhangvum a maicham phung ajon tai. 1 Samuel bung 10 chang 17 a kimu bangin, hichun Samuel in houthudol a kikhom din Mizpah kho a japi akouvin ahi. Chuin Pakaiyin Israel te dinga leng koi alhendoh thei ding ham ti hettheina dingin Samuel in Israel te chu Pakai angsunga aphung khaikhai ja hung kigoldoh din thu apen ahile, Pakaiyin Benjamin phung alheng tan ahi. Chuin Benjamin phung insung mite lah a konin Matri insung akilhengdoh kit in, chuin Samuel in Matri insung chu amachon jepsah uleh, alah uva Kish chapa Saul chu akilhengdoh tai. Chuin Saul chu ahol uleh amu tapouvin, hiche phat chun Pakai adongun, adang khat kahol nalai diu ham atiuleh, Pakaiyin neh le chah kikholna a khun Saul akisel e ati. Hichun miho alhai jal uvin, Saul chu akiselna a konin agakaidoh phat uvin Samuel in mipi jah a, Pakaiyin alhendoh chu hichepa hi ahi. Ilah uva ama tobang khatcha aumpouve atileh, mipin lhang asam uvin, lengpa hin sot hen atiuve. Chujouvin Samuel in lengpa thaneina le atoh ding kin jouse japi ahilchenin, lekhabun ajihdoh in, muntheng laijah akoitan, chujouvin mipi chu a-in lama asol kit tai. Chule Saul jong a-in lam Gibeah kho ajot le, Pathen in lungthim asuhhalsa galhang pasal phabep in Saul chu alhonpi uve. Ahinlah panna bei mi phabep in, hichepan ipi thilpha eiboldoh peh nadiu ham atiuvin, Saul nahsah aman abolun, thilpeh ding imacha jong ahin choipeh pouve. Chujou lhakhat nungin Ammon lengpa Nahash in Gilead gamsunga Jabesh khopi delkhum din sepai ahin puijin ahung konin khopi chu aum tauve. Hichun khosung miten Nahash jah a, kitepna sem u hitin, kachung uva navaipoh ding nom unge, atiu le, Ammon lengpa Nahash in, namit chang u jet lam cheh kakaldoh a, Israel pumpi kajumso thei ding le kitepna sem naute, ati. Hiche phat chun Jabesh kho miten Saul chenna Gibeah kho a mi asolun, lengpa Nahash thusei chu ahung sei tauvin ahile, thilsoh umchan ajah phat un japi lungna tah in akap jeng ui. Hiche pet hin Saul louva konin bongchal teni toh ahung vailhung e. Aman miho jah a, ipi thu hija ipi ti dana naboncha uva kap nahi uvem, atile, mihon, Jabesh kho mite hin sol ho thusei chu Saul aseipeh tauve. Hichun Saul in thilsoh thu ajahdoh phatnin alunghang behseh jengin, chule hiche pet chun Pathen lhagaovin Saul chu ahin tom paijin, Saul in abongchal teni chu amanin athatnin, asa chu achemin, sahal ho chu Israel gamsung pumpia agahopsah in, Samuel le Saul juilouva galkon dachan bongchal akitia akibolna banga hi kichan pan ding ahi tin agih e. Mipin Pakaiyin ikhat eiloh uvin titi kichatnan Israel te khenbe helin Bezek muna asang asang ahung kikhomsoh uve. Chuin ajing nikho matah in Saul in amite hop thumin ahomin, khovah vah in melmate ngahmun adelkhumun, Ammon mite chu anokhum uvin, sunkim donin Ammon mite chu athatchap jengun, ahingdoh chasun akithe cheh uvin achangchangin ajammang gam tauve. Hichun Israel ten Samuel jah a, Saul lenga neilou dia seiho chu hoilam hitauvem? Neipedoh un, thatgam uvinge, atiuve. Ahinlah Saul in, tunia hi koima kithat thei ponte, ajeh chu Pakaiyin Israel ahuhdoh nikho ahibouve, ati. 1 Samuel bung 11 chang 24 le 25 a kimu bang chun, chuin Samuel in mipi jah a, ibonchauvin Gilgal jon u hitin, Saul chu leng u ahi, phongdoh kit u hite, ati. Hijeh chun mipin Gilgal ajon cheh un, muntheng phunga chun Benjamin phunga Kish chapa Saul chu leng din aphongdoh uvin, chule kiloikhomna thilto kilhaina abolun, chule hiche nikho chun Israel te jousen Saul Israel te dinga leng dinga akilhendoh chu lopna jong ana nei uvin ahi. Samuel themgaovin Ramah khopama Saul thao ana nu a chu leng hina ngapdet ana hilou lai ahin, hiche Gilgal muna hi Samuel themgao lamkaina Israel mipi in Israel te leng masapen dinga Kish chapa Saul chu hiche muna hi Saul hi leng hina lhendohna le ngapdetna ana bol u ahi.